2019 anthu amazungulira dziko muno kumema anthu kuti asavotere Mutharika chifukwa watsaliza kazochepa. Ambiri amayankhula zimenezi ndikunena pano kulibe. Kuyambira 2024 amanyozedwa kuti wakula sangafike pa 60 September. Maprofeti analosera ifa yake, ma civil society analemera ndi kampeni ya Mutharika wakula. Ngati MCP singapangidwe announce kuna kuti awira zisankho, come and kill me, I can challenge you. Ndetu kudabwa anthu odana ndi PM before election amafuna kuti amwalire, leronso akufalisa mabodza okhuza moyo wake. MCP iwina zisankho, MCP kuipanda kuwina, then I'm not a prophet. I'll go back to the village, start farming, maybe tobacco, maybe will help. MCP will win the elections. Ndiye pali prophet obunyula ama support MCP teire akupanga imagination nkumana miza anthu kuti prophecy. That is nonsense. By the way, prophet anakupasa ndani? Because you cannot wake up ndikumana miza anthu kuti ndiwe prophet. Malo sako so ndabodza ngati Zedekia. Amalawi prophet obunyula amana mpatsa prophet ndani? Chifukwa yeye akunamiza anthu kuti I am the prophet. Anakupasa prophet ndani? Amalawi silingakazi zisiru ndikumamutchula munthu amene kuti ndi prophet akuchita prophecy, munthu akungolingalira. Ngati MCP singapangidwe announce kuna kuti awira zisankho, come and kill me, I can challenge you. Ambiri kumaye kuno akakhuta ndulova akatopa asaka ntchito town ndi alephera kuipeza, akupita ku prophecy kumana miza anthu kuti I am the prophet. Azimayi opusa nawonso akumati papa. That is nonsense. Tapanga chiganizo chonena kuti tisachiteso sapoti Dr. Michael Usi ngati president. Ife kuyambira pano tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera ndi engineer Vitumbiko Mumba ngati the right pair imene ikuyenera kulamula dziko lino la Malawi. Ndipo kulikonse kumene ifeyo tizipita ndi umakapanga kampeni yathu tizikachitira kampeni Dr. Lazarus Chakwera. Kumaye kuno anthu ambiri manamiza anthu kuti no I am prophesizing. Umanga prophesize kwa mako. Prophesize umaiziwa. Chabwino. Tachita ndi prophesize ma prophet machuluka. Muchite prophesize kuti koda Malawi ndichoka lili mumphawi. Muchite prophesize for esteem pesa ku. Tabaka ndi prophesize mafuta ndiwa pesa bwaji. But you cannot prophesize kufa kwa munthu. Kuchita prophesize kudwala kwa munthu. Kuchita prophesize matsoka munthu. That is nonsense. Professor Peter Mutharika munamupha kuyambira 2017. So my Congress party has not changed. Facility. Fantasy. Kaya apire kumichiru. Kaya apire kunilande. Ino TPP dekani. Amene mutenga ndalama muwapereka kwa sisiru zimenezi. Anthu oipanga ndamenewo. Boma munatenga anthu amene anali kuti. Unalibe. And today they are telling you kuti no. TPP this, TPP that. That is nonsense. Agwagulu. History is the best teacher. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.
anyamata apolisi mutuza bwino zawo chikangawa. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.